Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Ajikali gari aro bike chor kura laga khobor toh ami khan bishi huni pai. Etu nishina aji bi Burma Camp te duita manu bike chor kuribole try kuri thaka Burma Camp check post te thaka police khan pa dhura toh ami khan khobor hunishe. Etu toh, aro etu bike la naam toh ki ase koishe koile toh Royal Enfield bike thakishe. Aro etu duita manu pa kinaka chor kurishe koile toh, etu bike toh ekta compound te park kurina thakishe. Aro tai jun etu bike la chabi nathaka para direct kuri kena chor kuribole try kuri thakishe. First attempt te para nai, aro second attempt bi kura time te tai jun napari kena girishe. Etu bike toh chari di kena tai jun polai jaishe. To etu time te etu bike la malik toh CCTV camera para video toh record kuri kena tai Burma Camp check post police khan ke etu video toh dikhai dishe. Aro etu bike laga malik para police khan ke janai dishe ki etu duita suspect toh etu colony te dikhi thaki koi kena. Etu karne youth khan aro Burma Camp check post laga police khan mili kena etu duita suspect ke bisaribole ja time te etu duita suspect toh etu rasta te berai thaka dikhishe. To police khan para etu duita suspect toh yate para dhuri kena check post te lui jaishe aro takhan laga squad mati kena etu duita suspect toh arrest kuri dishe. Aro etu ekla nohoi kena etu duita suspect para toh etu bike ekla nohoi kena alag gari, alag bike khan bi chor kuri thaka ami khan ke khobor hunishe. To viewers, moi apni khan ke kobole mon ja toh, ajikali toh rati te ekla nohoi kena din te bi openly gari khan toh chor kura toh ami khan khobor huni. Aro apni khan CCTV camera te bi dikha ase na, chor khan gari khan toh kinaka chor kuri kena lui jai ase apni khan dikhishe. Etu karne apni khan bi hushiar pa thakibi aro CCTV camera khan nathali kena thaka khan bi thalishe koile toh bishi bhal hobo kena janai di ase. Ena hoishe koile toh ami khan bi safe thakibo. To aji karne imani, aro ena news aro update jani thakibole sai thakibi NLTV. Moi ase reporter Moilong Phom with my video journalist Tobi Aimi. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.